Lungdamna Lai Siangtho, Luka a lian 12, a neu 49 pan 53 ciang. Leitungah meek kuangsak dingin hong pai ka hi hi. Tu mahmah in zong tua mei a kuang khin hileh kei ka ut hi. Ahi zongin ka thuak ding baptisena khat a om hi. Tua baptisena ka thuak matengin ka lung a kim kei hi. Leitungah kilemna puak dingin hong pai hi ci-in nong ngaihsun uh hiam? Hi lo hi. Note kiangah kong genin ah kikhenna a piangsak dingin hong pai ka hizaw hi. Bang hang hiam cihleh tua kipanin innkuan khat mi nga a phate thum langah nih, nih langah thumin khat le khat kilangpan tek ding uh hi. Pa le tapa, tapa le pa, nu le tanu, tanu le a nu, teeknu le monu, monu le teeknu, khat le khat a kilangpan tek ding uh hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.